Dzisiaj chciałem wytłumaczyć, co to znaczy make it rain, albo może nawet słyszeliście make it rain on them hoes. Mi się wydaje, że raperzy wymyślili takie powiedzenie jak make it rain. I make it rain to przeważnie chodzi o to, że faceci są w strip klubie i oni mają pieniądze i biorą te pieniądze i tak rzucają te pieniądze na te stryperki. I to jest making it rain, bo w Stanach też mamy najmniejszą liczbę, to jest $1 i przez to jak dziewczyna tańczy, taki pole dancing, to ci ludzie tam siedzą i tak biorą tą jedynkę i tak kładą na scenę, albo wkładają do jej rajstopy, albo do majtek, albo coś takiego, ale ci raperzy chcieli pokazać, że wow, popatrz na mnie, jestem taki bogaty i oni mają tak jak, powiedzmy, nie wiem, ileś tam, nie wiem, powiedzmy $1000 w jedynkach i potem oni tak siedzą tam z przodu i tak, wiesz, i powodują, żeby deszcz padał, make it rain, tak to znaczy, make it rain, to jest, żeby powodować, żeby deszcz pada i potem oni tak robią z tymi pieniędzmi. I przez to, że tak często słyszeliśmy to w piosenkach rapowych, to się stało część naszego języka i część naszej kultury. To często będziecie o tym słyszeć, jak będziecie rozmawiać z Amerykanami, albo w muzyce, albo w filmach, w serialach, przez to, że to się stało takie bardzo popularne i taki sposób, żeby szpanować, że wow, popatrz jakie pieniądze mam, to jest making it rain. I też bardzo często ci raperzy mówili make it rain on them hoes. Hoes, hoe, to jest skrót od whore. Whore to jest dziwka albo prostytutka. Tak naprawdę bym powiedział, że whore tak dosłownie znaczy kurwa, ale dlatego oni to zdrobniają. Wiem, że ogólnie nie ma dużo zdrobnień, ale akurat mamy zdrobnienie dla whore i to jest hoe. I to jest wtedy takie, to nie jest aż takie mocne jak whore, bo whore jest tak jak takie bardzo mocne słowo, ale hoe to jest tak jak meh. To często ludzie mówią make it rain on the hoes. I to mniej więcej znaczy, żeby spowodować, że deszcz będzie padał na te dziwki. Tak sobie to wyobrażam w Polsce, że ludzie tak jak hej Zbyszek, chcesz iść do strip klubu i spowodujemy, żeby deszcz padał na te dziwki? Czy tak się dzieje w Polsce? Ale chyba nie, bo wiesz, w Stanach, ja zawsze się zastanawiam, bo w Stanach te jedynki są bardzo, bardzo ważne i to jest taka duża część tych klubów, tych strip klubów, a w Polsce to co? Robicie tak z 10 zł? Chyba nie. To co? I bierzecie te takie złotówki i tak co? Tak ping i ta striperka tak złapie, to tak tego gryzie to, albo co po prostu, tak jak chcecie zamiast make it rain, to powodujecie, żeby grat padał i tak rzucacie takie, wiesz, złotówki w nią, a tak przestańcie. Tak sobie zawsze wyobrażałem w Polsce, że jak wy robicie, jak wy powodujecie, żeby deszcz padał na te dziwki, ale chyba tak nie robicie. I oczywiście hoes to są te dziewczyny, które tańczą na nago na scenie. Wiesz, ja nie mówię, że się z tym zgadzam, tylko dlatego, że dziewczyna tańczy na nago na scenie, nie znaczy, że jest hoe, ale oni są raperami. Myślisz, że ich to obchodzi? Nie, oni mówią co chcą i to jest ich sposób, żeby szpanować w swoich piosenkach, że wow, popatrz na mnie, ja wydałam tak $1000 w jedynkach w strip klubie i wiesz, i wtedy dziewczyny tak jak wszędzie są na nim i on jest taki super cool albo coś takiego, ja nie wiem. To napiszcie w komentarzach, jak wy powodujecie, żeby deszcz padał, czy raczej to jest grat. Też napiszcie, czy wam się podobał dzisiejszy odcinek, czy wiedzieliście, co to określenie znaczy, że w ogóle takie coś istnieje jak making it rain. I oczywiście, jak wam się podobał dzisiejszy odcinek, to dajcie kciuka do góry, subskrybujcie i podzielcie się tym filmikiem z waszymi znajomymi i może tym razem nie z waszą rodziną, ale no nie wiem, może masz jakiegoś takiego wujka, który bardzo lubi stryperki, to może wtedy tak, ale inaczej to chyba nie. Może mamie tego nie wysyłaj, ale okej, nieważne. Też możecie sprawdzić,
moją stronę Dave.Z.Ameryki.pl. Tam możecie zamówić ode mnie życzenia, nagram dla Was krótki filmik i oczywiście też możecie zamówić moją książkę. To dzięki, że oglądacie mój kanał i do następnego razu. Cześć!